Pangungkapon na bani apostel ai ampa sitaronon na sogop bani. Hutanda sada jolma ibagas Kristus, 14 tahun ma dob salpu ai, na tarangkat do halak ai ronsi lapis patuduhon ni nagori atas. Anjaha hutanda do jolma ai. Do ia ronsi paradeiso, anjaha hubogei do hata na so tarhatahon, na so boi tarsahathon jolma. Pasal halak ai mamuji-muji ma ahu, tapi pasal diringku seng mamuji-muji ahu, sobali hata ni hagaleon in. Ai anggo hupuji-puji pe diringku, seng na so maruhur ahu ijai. Ai na sintong do hatangkon, tapi huhorom mando ai, ase ulang gogei ahu ihira halak humbani na nidahni bangku ampa na binogeini humbangku. Ase ulang manjangkon pangungkabon na tarsuhurna humbangku ai, ibere do bangku sada duri ibagas dagingku, ai ma suruhan ni sibolis, na manantang ahu, ase ulang hupagijang diringku. Toduhani ma hupangindo humbani Tuhan, ase tanggal in humbangku. Jadi nini ma hubangku, sungkup do idop ni uhurhu bam, ai ibagas hagalekon do gabe gok hagogohon. Ase dearan ma hupuji diringku halani hagalekon, ase sompat hagogohon ni Kristus. Halani ai sonang do uhurhu ibagas hagalekon, hahirion, hasunsahan, parburuon ampa hasosakan halani Kristus, ai sanggah galek ahu, ijai do ahu margogoh. Amin, amin dasni. Shalom banta ganupan. Ambilanta on, ai ma bani na pataridahkon sonaha do tongon bani na mamake atap pe bani na mangkorjahon, mangkamalaskon pasal mujizat. Atau sebaliknya, bagaimana sebenarnya pengalaman rohani daripada Paulus? Ai ma na adong bani konteks ni ambilanta. Yang pasti, anggo isungkun hita sada persada, adakah pengalaman rohani yang bisa kita ingat sampai hari ini yang begitu, satu hal yang sangat terselamatkan dan memang itu menjadi satu pedoman kehidupan yang pasti ra di uhurnami banta on, halani siparminggu do hita, anggo pasal pengalaman rohani lewat daripada mujizat Tuhan, kesaksian atau apapun ai, pasti do dong. Ijon banta haganupan, ai do homani na ipatuduhkon ni si Paulus lewat pengalaman rohani ini, pengalaman rohani daripada Paulus di masa dia, semasa dia setelah terpenjara. Semasa dia setelah terpenjara, atap pe na domma tertutup ia, ijai ma iahapkon adong dapot satu pengalaman rohani yang sangat luar biasa, atau di saat dia terpenjara ai, atau di saat Paulus mendapatkan kesesakan rohani, atau di saat Paulus ditimpa daripada persoalan-persoalan kehidupan, Tuhan di situ juga membentuk dia, menempa Paulus menjadi seorang yang memang punya iman rohani yang kuat. Sada keluarbiasaan ni Paulus. Anggo martingat bani pelayanan ni Paulus, ya kan, Paulus ma haganupan yang sangat luas pelayananni i Asia kan. Paulus do na lebih luas pelayananni. Janah anggo boi idah hita kesaksian daripada Paulus ijon, pengalaman rohani daripada Paulus ijon, patuduhkon menggambarkan bagaimana sebenarnya Paulus itu juga untuk menjadi satu karya mujizat hubani halak Simbuang. Nah, jadi mujizat daripada Paulus juga sudah berjalan lewat daripada si Paulus na terselamatkan lewat daripada ancaman ular berbisa, ya kan? Nah, ancaman daripada waktu dia naik kapal yang hampir mau tenggelam. Akhirnya ganupan dia terselamatkan lewat daripada mujizat. Dob hunjai, ai ma bage-bage daripada pengalaman na iboan hita ijon hubani si Paulus, na ipatuduh i tongah-tongah ni ambilanta on, satu kesaksian rohani yang memang aha na ibuat ijai, bahwasa memang yang pertama, Paulus age pe memang domma das bani pangungkapon, ya, age pe domma das bani pangungkapon ataupun wahyu tentang Kristus, tentang Naibata, na domma das hubani sada songon tuli-tulian, na idah hita ijon songon bani ayat 2 ai kan, hutanda sada jolma ibagas Kristus 14 tahun ma dob salpu ai. Dari situ. Ini juga satu wahyu yang hadir sama Paulus, yang menandakan rupanya memang Allah juga, Tuhan juga selalu membentengi, selalu mangkasomani daripada Paulus. Halani ai, ijon satu kesaksian yang sangat luar biasa na idah hita bani Paulus ijon, isobut ijon, hutanda sada jolma. Masa lang ia tahun kan? Pun memang dari kesaksian lewat wahyu pengungkapan yang sudah hadir sama si Paulus, dia tidak semena-mena menentukan pengungkapan daripada Allah itu satu pertanda memang hubani haganupan hita on atau orang yang percaya itu Tuhan selalu memberikan pertolongan. Atau orang Kristen itu selalulah untuk mengandalkan pertolongan Tuhan. Ya, jadi ai do na perlu idah hita ijon, bagaimana supaya menghilangkan rasa kesombongan ai lewat daripada mungkin ada pengalaman-pengalaman rohani yang kita terima. Sehingga tiga sonai, hajolmaonta on, botoh konsi adong otik-otik soal, ia ma langsung sijagoan atau napa juga haganupan. Boi idah hita, lang porlu hape ingon sisonai ai. Lang porlu patulihkon sonaha na domma songon Naibata na domma memang mamberehon sada perlindungan yang luar biasa. Tapi lewat daripada pengakuan iman nongkan ai. Ase bani ayat 3 das hubani ayat 7 on, on ma na patuduhkon bahwasa pangungkapon ni Naibata yang selalu hadir di tengah-tengah daripada Paulus, age pe ia ibagas hasosakan. Begitu juga untuk banta haganupan. Walaupun ibagas hasosakan hita, kita harus percayakan, kita harus yakinkan itu, bahwasa Tuhan yang selalu hadir untuk menopang kehidupan, untuk melepaskan segala perkara yang ada di tengah-tengah kehidupan kita. Ai bukan. Ya, mundo memberi sada jaminan bahwa Tuhan akan selalu melindunginya, baik dalam pelayanan. Tapi Tuhan juga selalu memberikan pengujian, selalu memberikan izin untuk beliau, untuk apostel Paulus. Padahal sebenarnya dia juga domma mendapat topangan bani Naibata selama pelayanan ini. Tuhan selalu memberikan kekuatan hubani. Tapi Tuhan juga memberikan satu izin untuk dia mendapatkan satu penyakit atau mungkin juga boleh ataupun satu persoalan. Bila hita ijon, ida Tuhan pada duri dalam daging ai. Ya. Anjaha sebelum ayat 7 ai, anjaha ase ulang huhagijangkon pangungkapon na tarsuluh na humbangku ai, ibere do bangku sada duri ibagas dagingku. Ya. Artinya, aha ni maksud ijon, anggo dong ma isobut duri dalam daging. Anggo pepatah banta on kan, bahwasa memang, ya, sahabat itu juga bisa membuat kita celaka. Nah, itulah artinya itu. Ada duri dalam daging yang tidak tahu kita, kita anggap sahabat itu sudah ada, membuat satu jaminan banta, ternyata dia juga bisa membuat kita hancur atau menjadi musuh dalam sendiri. Nah, ijon pe anggo ai secara umum na kita, memang Paulus, ya, seakan-akan ada yang memang menusuk daging, adong na manusuki angkulani. Seakan-akan ada yang menusuki tubuh dia, membuat dia merasa kesakitan, mambahen dia menjadi lemah, kadang mambahen dia menjadi tidak mampu karena memang kondisi. Anggo dong ma isobut istilah teologi ni on, anggo dong ma isobut ditusuk duri dalam daging, lo, das bujang ini on da. Ongga do nasiam adong mangakuhon tertusuk duri dalam daging yang bisa memang seketika itu juga akan menghancurkan, akan membuat kita lemah, akan membuat kita tidak sadar, akan membuat kita menjadi tercela. Yang kita anggap ini adalah kawan, ternyata dia adalah musuh, duri dalam daging dalam kehidupan kita. Sangat sakit. Nah, ayat 8 kan ijon bani ayat 8, tolu hali ma hupangindo humbani Tuhan in ase tanggal in hun bangku. Karena memang tidak mampu dia sebenarnya mengatasi haganupan na borit na iahapkon ni ai. Tapi apa yang terjadi hita haganup? Walau memang itu adalah seizin daripada Tuhan. Nah, maksud ijai banta hapeni, Tuhan memang tidak mengizinkan hal itu. Tuhan memang lang mambalosi ai ma na gabe pangindoan ni si Paulus bani ayat 8 ai. Lo, lang ibalosi Tuhan ai. Asa ijon kan. Asa tu, iya, Tuhan, asa jadi, ya, ayat 8 kan tolu hali ma hupangindo humbani Tuhan in ase tanggal in hun bangku, ayat 8 ai. Pangindoan ni si Paulus, tapi Naibata lang ra mambere. Tapi aha do jawaban ni Naibata hubani si Paulus? Iya, jawaban Naibata beda do humbani aha sura-sura ni si Paulus nongkan ai. Idah hita ijai bani ayat 9. Jadi nini ma hubangku, sungkup do idop ni uhur bam. On do balos ni Naibata. On do balos ni bani si Paulus. Yang notabene apapun ceritanya, ijon endingni idah hita, Paulus juga siap menerima. Age pe sonai balos ni Naibata, lang homa na isundat Paulus na gabe surut atau mungkin dia menjadi kembali atau lupa ke hal yang lain. Tapi lewat daripada itu juga dia bahkan menjadi bangkit semangatnya untuk pasal nama saya. Pelajaran yang sangat berharga hubanta. Nah, boi idah hita na pertama on, ai ma bahwasa idah hita bani keberhasilan daripada Paulus nongkan ai, keberhasilan daripada Paulus lewat daripada kesaksian iman rohaninya. Na ipatuduh dalan domma itangap hita nongkan. Tontu on sada na gabe sijonomonta tongon hapeni, bahwasa walaupun ada pengalaman rohani yang luar biasa, atau mungkin juga mendapat sukacita, dapat idop ni uhur pakon na legan kesaksian, atau mungkin juga ada wahyu yang hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Mari kita lihat contoh daripada Paulus. Dia tidak semena-mena menyombongkan diri. Talenta-talenta masing-masing. Biarkan talenta itu menjadi satu penyebaran di dalam iman di tengah-tengah jemaat. Ulang forum-forum masuk itu. Anggo dong talenta, jangan dianggap talenta itu menjadi kesombongan. Tapi itulah menjadi satu daya tarik, itulah menjadi satu sumber untuk bisa saling berbagi. Ya, jadi banta age na i Gloria on memang ta susah do idah hanami na ra patuduhkon aha talentani, padahal talentanya ada. Halo, Sonon parpudion do muidah hanami, boi do ia melatih parkour, sadokahon lang melatih, huja halakni. Nah, hape naidah ia, ongga do, naidah ia sahali marlatih kour, iarusi do. Ih, tambah nami sada tapalatih kan lumayan. Aduh. Kadang bahat ni horong-horong. Padahal sebenarnya itu adalah satu ucapan syukur yang luar biasa. Kalau kita mau untuk memberikan, men-share ai i tongah-tongah ni jemaat untuk bani sada perkembangan daripada gereja itu juga. Nah, ai ma sada na boi kita, tak perlu kita untuk menyombongkan diri apapun yang ada na hadir hubanta lewat daripada kuasa Tuhan yang tidak diterima, baik bejik maupun na denggan. Calon syamas, natuaji. Itu siapa ma hatuaji ni parlobei ijia. Domma kalah, lang masuk calon, lang masuk syamas, domma kalah, itabrak jolma homa mobil hu panorang ai, sanggah i alani parkir ia i dalan ai. Dua hali maruntul, sada ma kalah, sada nari use kaluar biaya bengkel. Lagi itombung jolma pintu di mobil ai. Ini kesaksian kehidupan bani nami, saksi na lang boi lupa nami. Ana hukutip ijai bapa inang. Anggo halani in ma hape karena kekalahan atau karena kerugian materi tadi membuat kita surut. Nami. Das bani panorang on, maga bisik dia. Tapi karena memang karya Tuhan yang selalu bekerja, memberikan, mengizinkan persoalan, dan juga memberikan topangan untuk kita mampu. Ijon do na porlu maningon golongonta. Jadi ulang hita pasal na marhaporsayaon on, na songon golong-golong dia ge. Alo, songon oma-oma ge, otik na sai jolo, anggo jolo otik ai, itarik pe sai pasti masayat tangan. Tapi anggo kuat ma igolong riri ai, age na pe ni mancabut ni ai, lang ra mahua age telapak tangan. Artini, pul ma haporsayaon ai, nai ma. Ase, apapun persoalan, siapkan diri. Siapkan diri untuk menerima dan selalu berdoa dan selalu meminta. Age pe adong duri dalam daging tongah-tongah ni hagoluhonta, tak perlu untuk ditakutkan bahwa Tuhan juga selalu memberikan topangan kehidupan banta. Sebatang do bapa inang, ai ma na gabe idah hita, na gabe pelajaran na i tongah-tongahta, bahwa saat ini Naibata yang selalu hadir memberikan topangan kehidupan hubanta, walau mungkin ada persoalan-persoalan tongah-tongahta, alani ai bani pengakuan bani lewat daripada Paulus on ada sangat-sangat memang luar biasa ya. Nah, tentu hujai, mari tetap berjuang kepada Tuhan, selalulah berdoa ya. Songon si Paulus ai kan sampai tolu hali ya bani ayat 2 ai mangindo hubani Tuhan ase pamalum na boritni ai. Toh do lape ibere Tuhan, toh do Tuhan pe lang ra manjawab, bahkan lang ai nini. Ijon so balos ni, sungkup do idop ni uhur hubam. Ase ulang berbosan-bosan hita na laho mangindo lewat daripada tonggo. Alani ai banta haganupan, apapun persoalan dari kehidupan kita, tekankon hita bani songon ayat, bani ayat 9 ai, sungkup do idop ni uhur ni Tuhan na laho berekonon ni banta. Porini pe hita mungkin mandapotkon persoalan, porini pe hita mungkin adong mandapotkon sada hal-hal yang memang kita tidak mampu mengatasinya. Hatengetkon uhur. Tuhan akan selalu berbicara, Naibata untuk selalu mencukupi haganupan apa yang akan kita terima. Sungkup do haganupan idop ni uhur. Lang adong na marhurang, marhurang ai. Mungkin hita mungkin satorap on, anahan na laho persiapkon untuk ke depan, biaya begini, begini, begini. Anggo mintor halani ai mando hita mandole bapa inang, tontu lang sipanamaran diri hita ai. Tapi anggo adong do tenger ni uhur bahwasa segala persoalan Tuhan akan memampukan, isungkupi Tuhan do haganupan lewat idop ni uhurni. Anggo songon bani ayat 9 ai, jadi nini ma hubangku, sungkup do idop ni uhurhu bam. On ma, lain sipa ipadoskon hubanta haganupan. Yang pertama, mari untuk tetap menandakan siapa kita sebenarnya. Ase ulang adong kesombongan diri di tengah-tengah daripada pikiran. Kita juga harus tetap menanam kasih setia, harus menanam kasih karunia, kasih na domma memang ada dari Tuhan, itu juga harus tetap kita tanam, ase boi taridah kita dengan seorang yang Kristen yang betul-betul. Naibata lang adong na ongga Ia na gabe manadingkon kita. Tapi Naibata selalu untuk memberikan perlindungan, topangan kehidupan hubanta haganupan, masih mungkin kita mungkin di dalam doa mungkin belum tercapai, teruslah untuk berdoa. Sekarang Tuhan mencukupi semuanya untuk keluarga di sini. Anggo nai 6 tahun, 3 tahun dia sana kan? Hah? 7 tahun. Nah, 7 tahun berjalan. Kalau dipikirkan secara logika, sudah tidak bekerja yang ditinggalkan, anak-anak juga lagi perkembangan mau sekolah. Tapi toh sekarang bisa dicukupi haganup, lang adong na hurang. Na penting ulang marungut-ungut, nai do ge, lo. Nah, anggo domma icukupi songon haganupan, ha. Tadi ayat 7 ai, mangimbangkon ia seorang pelayan. Age banta pe ra ni uhur ra do songon on kan, anggo domma rajin marminggu, rajin partonggoan, domma sahalak sintua, domma sahalak pengurus sektor, tak naha pe ai bagian-bagianta be. Elo, anggo pikiran secara umum, oh, anggo selamat mon, lang adong be, ongga dong be ijon paruntolon, oh, tidak itu menjadi jaminan, Bapak Ibu. Bahkan itu juga membuat kita cobaan yang harus kita tantang. Anggo lang dong paruntolon, lang dong persoalan, lang dong cobaan, itu bukan seorang juak-juak. Nah, mase ijon Paulus menjelas bani ayat 7 kena ia. Tuhan juga mengizinkan persoalan ada hadir sama dia. Tujuannya untuk apa? Untuk memperkuatkan haporsayaon. Mampukah atau tidak? Nah, itu persoalannya. Roh do ia marminggu tak dalam. Nah, on pe homa age hubanta porlu do homa na gabe sada pembelajaran hu tongah-tongahta. Artinya, jangan semurah kita ai ra mandole pasal na marhaporsayaon. Di mingguta kan adong, Naibata do batar-batar banta. Naibata do batar-batar banta. Artinya, Naibata do na selalu memberikan topangan. Kapan saatnya, tentu kita lang mamboto. Tuhan akan hadir memberikan topangan kehidupan. Ini lewat firman Tuhan ini yang Tuhan yang selalu memberkati kita. Amin. Kita. Terima kasih ma Bapa i surga, lewat daripada hata-Mu na domma ombos bennami. Na tongon Tuhan selalu ipaingat Ham bani kehidupan tubuh pikiran nami. Na songon pengalaman pribadi ni juak-juak-Mu, Pastor Paulus. Na bagi tongon Tuhan pengungkapon na ipatuduh Ham hubani, na ipatuduh-Ni do in tongon hubani haganup sintua. Tapi lewat daripada holong kasih do na ipatuduh-Ni, sedo tongon lewat daripada kesombongan keserakahan. Janah hassi pe tongon Tuhan na domma itodong Ham ia na gabe juak-juak-Mu, totap do tong ibere Ham hubani pengujian, na gabe sada mutiara na maharga do homa age bannami Tuhan na gabe contoh. Lang hape ni marnabosan hanai mangindo hu Bamu. Hassi mungkin ibagas panorang pangindoan nami lape tarsukupi, tapi domma isobut Ham bagi banggal ni idop ni uhur-Mu na isukupi Ham do hubannami. Halani ai Tuhan, tarima kasih ma hu Bamu, lewat bani hata-Mu tongon margogoh ma hanami haganup. Sonai do age juak-juak-Mu keluarga i rumah on, margogoh ma sidea, na bere Ham totap kesehatan, bere Ham totap Tuhan spirit, semangat tongah-tongah ni juak-juak-Mu on, untuk bani pangidangion tugas pelayanan ni hunjun hu huria on. Halani ai Tuhan, tenger uhur nami, terkhusus hubani keluarga ni juak-juak i rumah on. Ham do na totap Tuhan hadir manramoti keluarga on. Ham do na totap Tuhan na mamasu-masu bani haganup aktivitas horja ni sidea, baik usaha ni sidea i rumah on Tuhan. Holong atei-Mu bani hagalekon ni uhur ni pikiran ni keluarga haganup ijon. Tongkan Tuhan na totap mamasu-masu, na memberkati bani usaha ni sidea on. Roh bani haganupan Tuhan kaluar masuk bani simbulehon rumah on. Na gabe akur pakon lobei ma sidea tongon na gabe sada kehidupan yang cukup syalom. Halani ai Tuhan tenger uhur nami, idop ni uhur-Mu, pasu-pasu-Mu, isungkupi Ham do tongah-tongah ni keluarga ni juak-juak ni. Tarima kasih ma Tuhan. Das sonai ma age hanami haganupan na hadir bani panorang on. Marhite Ham totap nami Tuhan, na buti Ham marhitehon pasu-pasu. Maidop ma Ham Bapa i surga, on ma tonggo pangindoan nami. Jalo Ham tonggo nami Tuhan ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amin.